Trigo rutuypi, manaqa riwu rutuypi. Qansina yachakojkuna, imaynalla kashankichej, tukuyniykichejpaj uj jatun napaykuy kachun. La palabra rutuy significa cortar. Sin embargo, esta palabra se utiliza específicamente en este contexto para cortar el tallo del trigo, el tallo de la cebada, el tallo del maíz, etc. Y no olvides apoyar a este canal con tu compra de este texto que está a un precio de 15 bolivianos. Hacemos envíos a todos los departamentos de Bolivia. Ama jina kaychej yachakojkuna, kay p'anqataqa rantirikuychej, 15 waranqallapi kashan. Trigota rutuytawanqa kunanqa oqharinanchej tiyan. Una vez que cortamos el trigo, debemos de levantar. Trigo rutuyqa may sayk'uy. Cortar el trigo es muy cansador. Wasayki manchayta nanasunki. La espalda duele mucho. Kay trigota oqhariytawanqa t'antatachá ruwarikusaj. Una vez que coseche el trigo, seguro que haré pan. Chanta ajinata trigotaqa tantananchej tiyan. De esta manera debemos de amontonar o apilar el trigo. Jinaspa kay trigotaqa rumiwan atichinanchej tiyan. Seguidamente debemos de poner piedra sobre el trigo. Mana wayra purajman apaychananpaj, para que el viento no destroce. Y de esta manera lo dejamos el trigo hasta que tengamos un poco de tiempo y podamos trillarlo. Kayllata riqsirichiyta munasharqani yachakujkuna tinkunakama kachun askhamalla.